Hodie, ego et amici mei litteram germanicam et disciplinam socialem dedicimus. Nos quator discipuli sumus, Manuela, Anna, Pratus, et ego, Marcia. Magistri nostri sunt Sara et Felix. Sara nobis litteram docet, magistra litterae germanicae est. Felix nobis disciplinam socialem docet, magister disciplinae socialis est. Ei sunt Germani, ergo Germanicae docent. Autem nos discipuli non sumus Germani. Manuela est Brasiliana, Anna Acolchide venit, Pratus est Surianus, et sum Indonesiana. Ita, omnes nos in Germania student. Tum in collegie modo Manuela et ego fuerent, sed deinde Pratus venit, et Cetius Anna venit. Cotidie problemata cum stripidibus circum collegium habemus. Infantes et machinae valdes sonax sunt.